Bugün 5 dakika veya daha kısa sürede öksürükten nasıl kurtulacağınız hakkında konuşacağız. Mukuslu bir öksürüğünüz var ve bir de kuru öksürük olarak adlandırılan mukussuz bir öksürüğünüz var. Bahsedeceğim ilaç her iki tür öksürükte de işe yarayacaktır. Uyumaya çalışırken kuru öksürüğe sahip olmaktan daha kötü bir şey yoktur. Öksürük için kullanılan çoğu ilaçla ilgili sorunum şu, size öksürüğü bastıran bir ilaç veriyorlar. Öncelikle, neden öksürdüğünüzü düşünelim. Vücudunuz hayati bir savunma mekanizması olarak öksürüyor çünkü vücudunuzun çözülmesini istediği bir tür madde, virüs ya da bir tür tahriş edici olabilir. Bir öksürük için mükemmel ilaç, o öksürüğün gerçek nedeni ile uyumlu olmalıdır. Öksürük geniz akıntısından kaynaklanabilir. Boğazınızda tahrişe neden olan bir sinüs enfeksiyonunuz vardır. Bu bir alerji, soğuk algınlığı, virüs, mantar enfeksiyonu ile ilgili olabilir. Bu kuru öksürük, bazı ilaçların yan etkisiyle de ilgili olabilir. Öksürüğünüzden gerçekten kurtulmak için bir alternatif bulmak için bir şeyler yapmanız gerekecek. Ayrıca GÖRH, yani gastroözofajal reflü hastalığınız da olabilir. Bu durumda öksürük, midenizin üst kısmındaki kapakçıktan boğazınıza kadar gelen asitten kaynaklanır. Çözüm başka bir antiasit almak değil. Sadece kapakçık kapanmıyor ve bu asit geri kusuyor. Ancak kapakçığı düzeltmek için bunu yapmanın birkaç yolu var. Öksürüğün bir diğer nedeni de astımdır. Pek çok küçük çocuk, anneleri hamileyken yeterli D vitamini almadığı için küçük yaşlarda astıma yakalanıyor. Görünüşe göre, erken dönemde D vitamini eksikliği, ileride astıma zemin hazırlıyor çünkü akciğerlerin doğru şekilde oluşmasına yardımcı olmak için D vitaminine ihtiyacınız var. Astım sorunu olan herkesin bu sorunu hafifletmek için çok fazla D vitaminine ihtiyacı olduğunun farkına varın. Astım hastaları genellikle kış aylarında daha çok hastalanır. Neden acaba? Çünkü daha az D vitamini alıyoruz. Bir de küçük çocuklarda gördüğünüz kurup denen bir şey var, havlayan öksürüğe benziyor. Bu çok ama çok farklıdır ve bunun da ilacı D vitaminidir. Bir başka neden de havada yeterli nem olmaması olabilir. Nem oranı %30'un altına düştüğünde, yani havadaki nem oranı çok azaldığında, boğazımızda ve sinüslerimizde dehidrasyon ya da kuruma meydana gelir. Bu ses tellerini tahriş edebilir ve öksürmeye başlayabilirsiniz. Bu durum, evinizin havalandırma deliklerinin kirli olmasıyla da birleşebilir. Belki içinde küf vardır ve boğazınızı tahriş eden kuru, sıcak hava içeri giriyor. Bunun çözümü de, özellikle uyurken odanızdaki havayı nemlendirmek için bir nemlendirici almaktır. Bu kuru öksürüğün bir başka yaygın nedeni de gırtlağınızdaki bir spazmdır. Buna laringospazm denir. Bunu araştırırsanız, nedenlerinden birinin hipokalsemi adı verilen kandaki düşük kalsiyum olduğunu görürsünüz. Boğazdaki sinir iletişimini kolaylaştırmaya yardımcı olmak için kalsiyuma ihtiyaç vardır. Yeterli kalsiyumunuz yoksa, sinyal alamayız ve öksürük reflüsünde bir yanlış ateşleme olur. Çünkü o bölgede tüm sinir uçları vardır. Kanda neden düşük kalsiyum var? Çoğu insanda çok yaygın olarak eksik olan bir vitamin var ve buna D3 vitamini deniyor. D3 vitamininin en büyük amaçlarından biri kandaki kalsiyum miktarını artırmaktır. Ve eğer D vitamininiz düşükse, yeterli kalsiyum alamazsınız ve bu da ses tellerinizi etkileyerek öksürüğe neden olur. Pratikte insanlara kalsiyum verirdim. Bence daha iyi bir çare onlara daha fazla D3 vitamini, her gün en az 20.000 uluslararası ünite vermek olacaktır. Bu otomatik olarak kalsiyumu artıracak ve boğaza yardımcı olacaktır. D3 vitamini aldığınızda her zaman magnezyumla birlikte aldığınızdan emin olmalısınız. Her zaman K2 vitamini ile birlikte almanızı öneririm. Bu kronik öksürüğe neden olabilecek başka şeyler de var, parfümler, duman olabilir. Yeni aldığınız mobilyalar çevrenize bazı kimyasallar yayıyor olabilir. Tourette sendromunda olduğu gibi bazı tik bozuklukları da bu öksürüğü etkileyebilir. Şimdi bu kuru öksürük için en iyi, en güçlü ilaçtan bahsedelim. Bu konuyla ilgili başka videolarda hazırladım ve bal, zencefil çayı, çam kekiği tüketmekten bahsettim. Bunların hepsi harika ve tuzlu suyla gargara yapmak bile gerçekten iyi geliyor. Ama çok daha iyi olan başka bir şey var. Bu, bir sıvıyı buhar gibi ince bir sise dönüştüren bir şey olan nebulizöre konulacak. Onu içine çekeceksin ve boğazınızdan geçip ciğerlerinize gidecek. Her şeyi çok hızlı bir şekilde sakinleştirecek. Çok güçlüdür, çok etkilidir ve hem mukusla ilgili öksürük hem de kuru öksürük için kullanabilirsiniz. İlk ilacın adı NAC, N-asetilsistein. Bu çok güçlü bir antioksidan, anti-enflamatuar. Karaciğerinizdeki doğal detoksifikatörünüzün yanı sıra akciğerlerdeki mukusu parçalamak için gerçekten iyidir.
Kronik obstrüktif akciğer hastalığının tedavisinde de kullanılmaktadır. Toz halinde alacaksınız ve bir çay kaşığının 1/4'ini veya yaklaşık 1,2 gram alacaksınız ve 4 ons veya 120 mililitre suda çözeceksiniz. Tamamen çözülene kadar karıştırmaya devam edeceksiniz. Suyun ılık olmasından zarar gelmez. Çünkü ılık olduğunda biraz daha iyi çözünecektir. N-asetilsişitain çözüldükten sonra bir şey daha ekleyeceksiniz, Epsom tuzları şeklinde magnezyum. NaC alıyoruz ve magnezyum alıyoruz. Magnezyumun bu kadar güçlü yanı nedir? D vitamininin çalışması için magnezyum gereklidir. Magnezyumunuz yoksa D vitamini işe yaramayacaktır. Sadece bu da değil, magnezyum kalsiyumu da kontrol eder. Kalsiyumun nereye gideceğini kontrol eder. NaC 4 ons suda çözüldükten sonra, bunu bir nebulizörde kullanacağınız sıvının içine koyacaksınız. Bunu günde 1 ya da 2 kez 5 dakika boyunca soluyacaksınız. Bu kombinasyon, diğer videolarda kullandığım kombinasyonlardan çok daha iyi sonuç verecek. İşe yarayacak pek çok farklı şey yapabilirsiniz, ancak bu en güçlüsüdür. Ama bir not olarak, çörek otu yağı da işe yarayacaktır. Beyaz horehound ve horehound çayı ve bunu yaparken aynı zamanda 20.000 uluslararası ünite D3 vitamini, K2 vitamini ve magnezyum alıyorsunuz. Bazen çinko ile birlikte de geliyor. Bu da gerçekten iyi olurdu. Bu sonuçta bu sorunu düzeltecektir. Bu diğer kombinasyon hızlı bir çözümdür ve bu sorundan hızlı bir şekilde kurtulmanıza yardımcı olacak, böylece gece boyunca uyuyabileceksiniz. Ve öksürmeyi kesebilirsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu içeriği beğendiyseniz, lütfen bu videoyu beğenin ve kanala abone olun.